Tswa, tswa, ni omanye aba. Jeee wɔgbe kome. Tswa, ni omanye aba. Ee, ŋmɛnɛ mɛɛ, ŋmɛnɛ Hɔgbaa, niimɛi a-Hɔgbaa, naamɛi a-Hɔgbaa. Oo, bo Mawu oo. Wɔmiitsɛ bo ni ojɛ ŋwɛi tɔŋŋ, ni obajɔɔ daa nɛɛ, ni okɛjɔɔmɔ ajɔɔ. Bo ji mɔ ni haa shweremɔ kɛ nɔyaa. Enɛ hewɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ wɔmiitsɛ bo ni okɛ oshweremɔ kɛ onɔyaa abaha wɔ. Bɔ ni afee nɔ fɛɛ nɔ baajɛ wɔnaa kɛbaaba ni efee jɔɔmɔ. Enɛ pɛ wɔbiɔ ni obafee aha wɔ. Okɛ ŋaa fɛɛ ko po ja kwanta nɔ bisabisa. Samfle kpoŋkpo. Okɛɛ bo ji gbɛi. Bisabisa yila kwan ja bi bo gbɛdaaŋ. Obi nyɛ fɛɛ nyɛ bubububu nyɛjɔɔ daa nɛɛ kɛ jɔɔmɔ ajɔɔ wɔ yɛ. Ee, loma ko ba eko kɛ jɔɔmɔ ajɔɔ wɔ. Ee, oku loma loma ba eko kɛ jɔɔmɔ ajɔɔ wɔ. Oshe oshe ko oku. Wɔtsɛ nyɛ fɛɛ nyɛ bubu nyɛjɔɔ shwee jɔɔ ŋmaa. Ona tsa de yori yɔɔ maŋtsɛ. Wɔtsɛ nyɛ bajɔɔ shwee jɔɔ ŋmaa. Naa mɔ Abenasi ba eko kɛ jɔɔmɔ ajɔɔ wɔ. Nuumo Sakumɔ ba eko kɛ jɔɔmɔ ajɔɔ wɔ. Obɛ Lata Pɔnkɛseɛ. Emli sa oo maŋ. Ba eko kɛ jɔɔmɔ ajɔɔ wɔ. Ee, tsɛ mɔ tɛrɛ mɔ kɔ ŋmaa krɛ de. Asamanŋma. Wɔtsɛ nyɛ bajɔɔ shwee jɔɔ ŋmaa. Amɛ ko jɔɔ fɛɛ nyɛkpa fɔ ashwa wɔ. Ee, Shɛkɛtɛ ba eko nɔ nu. Afitɔ ko ba eko nɔ nu. Oo, Dablɛtsɛ. Wɔtsɛ nyɛ fɛɛ nyɛbajɔɔ shwee jɔɔ ŋmaa. Naa kpɛ bi jɔɔ kɔ naa fɔsa. Wɔbaafee wɔtamɔ tsɛmɔ lɛ te kɔ. Ni wɔkɛ wɔtsɛ kome tsɛ pɛ. Nyɛ fɛɛ wɔtsɛ. Wɔbi jɔɔmɔ ee. Wɔbi shweremɔ. Wɔbi nɔyaa. Nɔ ni wɔkɛɔ ji, afi nɛɛ eshɛ. Nɔ wɔmiishwɛ. Wɔkɛɔ akɛ daa afi lɛ jeee mɔ fɛɛ mɔ nina. Nɔ afi nɛɛ ni eba nina wɔ. Esa ni wɔnyɛ afi lɛ. Nɔ wɔbi shweremɔ ee. Wɔbi nɔyaa ee. Nɔ ni wɔkɛɔ ji, afi lɛ afi. Afi naa kplɔ. Wɔyɛ gbɛ, wɔyɛ gbɛ naa ee. Baanyɛ anina wɔ. Alɔnte diŋ ko akafo wɔteŋ. Wɔfee moomo. Mɔ fɛɛ ni asuɔ susumɔ fɔŋ, ni akɛsusumɔ esa lɛ jɛ ee. Nɔ ni wɔkɛɔ ji, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, be ni wɔkpe shi yɛ jɛi, wɔkpe shi nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ baasusu susumɔ fɔŋ, ni asusumɔ ena lɛ jɛ. Kɛ abubu akabo wɔnɔ ee. Efɔŋ fɔŋ ni baa wɔteŋ sati yɛ. Efɔŋ aya sɛɛ ee. Akɛ jɔɔmɔ ajɔɔ wɔ. Go your phone again. Onukpai kpanaa, Nii Tema, Nii Adjetey Kraku ni ji etɛ. Mɛni yɔɔ fɛɛ nɛkɛ, shi oo, ni kɛ afi oo, fi, wɔbɛ oo. Nii Adjetey Kraku ni ji etɛ. Tema Maŋtsɛ. Mɛni yɔɔ fɛɛ nɛkɛ, wɔbɛ oo. Nii Diɛŋtsɛ, eyɛ maŋ mli, eyɛ maŋ mli, eyɛ fɛo, eyɛ fɛo, eyɛ fɛo. Wɔbɛ oo. Mɛni fɛo nɛkɛ? Wɔbɛ oo, wɔbɛ oo. Eyɛ fɛo naakpa. Nyɛbɔa, nyɛbafã Nii Tema. Wɔbɛ oo. Eyɛ fɛo. Nɔ ni yɔɔ fɛo lɛ, eyɛ fɛo. Oo, shi oo, shi oo, shi oo, shi oo. Mikɛɛ mɔ ko baaya dani mɔ ko baaba. Mɔ ko baaya dani mɔ ko baaba. Oo, mɔ ko baaya dani mɔ ko baaba. Nɔ ni ni etsɛ, nɔ ni ni lɛ wiemɔ, nɔ ni ni naa tsɛ. Nii kpakpa miiba, nii kpakpa miiba. No size. Naa Manyɛ tsɔtsɔ wa, no size. No size. No size. Manyɛ no size. Manyɛ no size. Manyɛ no size. Obɛ size. Obɛ size. Manyɛ obɛ size. Manyɛ obɛ size. Manyɛ obɛ size. Oh, no, no. Kɛ no bɛ ka ko fee mi oo. Kɛ no bɛ ka tsi tsɛ. Kɛ no bɛ ka ko fee mi. Ade. Yoo ni, yoo ni, kɛmɔ fɛɛ ma kalu, kɛmɔ fɛɛ. Ole kusum, ole ŋmaa. Wɔle kusum. Oni yoo. Oni yoo. Oni yoo. Wala, nyɛma wala, tsɛma wala, yɛ ɔla shi tɔmɔ efee amɛshitee. Wɔmiitsɛ nyɛ yɛ ekomefeemɔ hewɔ. Soni tamɔ damɔ enɛ lɛ nɔ. Dani tsɛ ni agblamɔ aju wala. Kɛ odu nii ni latsa tsa bo, loo odɛŋ fɛɛ kpɔlɔ. Be ni obaaya, kɛ okɛ abele ko be ko shikpɔŋ, enyiɛɔ eyakuɔ. Hewɔ nyɛhaa ni wɔkɛ apulikpuli awo shikpɔŋ. Shi naagbee aahu lɛ, wɔbaana abele tso kome. Yibii babaoo diɛŋtsɛ, nyɛsumɔa nyɛ koni Tema akwɛ mama kpakpa ni ebu. Biɛ wɔnɔ ni akɛ wɔbashwie biɛ. Nungua mɛi baakɛɛ amɛji mɛi klɛŋklɛŋ ji. Shi Tema biɛ akɛ wɔbashwie. Ni wɔnɔ ji biɛ. Ni akɔ wɔnii aklanaa naa. Ni akɔ wɔnii aklanaa naa. Agbɛnɛ amɔ wɔnaabu akɛ wɔkafo. Mɛni sane nɛ? Wɔbaana naa, wɔkɛha Nyɔŋmɔ ni ejie egbo. Ni kɛ wɔna naa, sɛɛnamɔ wɔ wɔnɔ ni. Tswa ni omanye aba wɔ. Maŋkralo, ji Nii Adjetey Obɛdeka, ni ji ejwɛ nɔ. Tema Manyɛ, ji Naa Manyɛ Tsotso Odai, ni ji the first. Efee akɛ klɛŋklɛŋ yoomo kɛ edanyɛ fɛɛ shi akɛ efo nine etsɛ mɔ ko fɛɛ mɔ ko yɛ wɔŋlɔwayeli nɛɛ mli. Lɛɛlɛŋ mɔ fɛɛ mɔ eka. Shi yoomo kɛ mɔ ji, esa ni ekɛ efiji abua mɔ fɛɛ mɔ naa. Tema eye nii. Hɔɔ efo mli, mɛni ji Hɔgbaa. Esa akɛ aha ŋlɔwa ni awo ŋaa, koni mɔ fɛɛ mɔ ale bɔ ni ebaahi shi yɛ je lɛ mli eha. Susumɔ ni akɛyeɔ ŋlɔwa nɛ. Akɛ shia fɛɛ shia wulu yɛ maŋ mli lɛ, esa akɛ nuumo lɛ kɛ yoomo lɛ kɛ Nii Maŋkralo afã nane fioo, koni amɛtsi maŋ fioo. Lɛɛlɛŋ amɛtsi maŋ. Ni, mɛni sɛlɛ mi, Adjetey Taku Didi, etɛ nɔ, Nyɔŋmɔ.